Maharani Purbai khopjak Bamrai kamini bukhuk Nirulata Debbarma taltham romwi belaino sakhamya wngjak, sak naijaknani bagwi chubachu sanjakha lukurokno. Tei amchaini montri Animesh Debbarma, EM Komol Koloinobo chubachu sankha bukhuk Nirulata Debbarma. Chubanani bagwi bank account number bo rijakha. Bank account number wngkha 810301156638 1, branch Mungiakami. IFC code wngkha PUNB0RRVTGB. Kokdukni bisingtwi kwrwngnani muchungwi tongkha hinkhe kokduk number rok wngkha 9863694816. Ang no rimani khe mwtwi haibo ani sori hamya ani bagwino ang kisa hamnani muchungo. Ang kwrwini bagwi ang lukurok thani chubachu da kisa sak saijak hai manphano hwnwi ang koinani bagwi ringmani nongno. Ang hamnani muchungo. Ang doctor rokbo naijak hai bo hamya tongkha. Ani bwsaibo salsa ajio salsa chao khaino khatiui nairikha. Hwnkhe tabuk khe hathai phano kamrok manthokya wngwi tongo. Hwnkhe nairi maya kho thwirok kwrwi hinwi doctor rok sao. Hwnkhe abono chini sir rokno mesa koina muchungo ta. Hwnkhe chini sir Komol Koloi songrokno koina muchungo. Borok hano kisa help da khai mano, sahajyo khai mano. Hano banchili baithok kisa hinwi. Ang koinani muchungmani bagwi se ang no rikho. Ene nwng le sa saka? Ang malai saimaya. Nwng nongni borok rok phano ta nini chwla phano? Member rok yak twi saka. Hwnkhe member rok le tam sa nwngno tam kok rikha? Member rok hwnkhe sao borok ego. Borok bai malai ridi hin samani ani chwla. Hwnkhe borok tamo sasido twlangna rok soya rok wng tongo hin sao. Tamni bagwi twlangnani soya obo? Saui da man? Kok yago hinwi borokni tongnani atirok sao ta. Borokni manani. O member sao ta nini chwlano atwi hinwi? Atwi hinwi sao. Hwnkhe kabo simi se, je doctor naijakmani abo simi se ang joma rinai nwng rohor di chwngno ang sao. Hwnkhe chwng bar bar no agi rogo bo rijak maya, hwnkhe rina selejagwi riliya ta. Ani chwla bo rohorliya. Bwswk bisi kakhani obo hai tongmani? Obo hwnmani khe eko ani chwrai achai phuru, ani chwrai 13 bosor da kanani ta, 2013 o achaio. Aphuru o operation khaimani hwnkhe sisa khai kari manta. Hwnkhe aphuru hwnkhe kisa kisa hamwi abo kutung kutung hwnkhe ang kwrwi ba ri rok tagwi chao phalo. Hwnkhe tei khaio hwnkhe buini mai kamla rok boro jao bati rok khaiwi rogo ang ati rok khai chakha. Hwnkhe atwi ma aphuru khe aswk wngya. Hwnkhe atwi wngte wngte no 6-7 mas rok wngkha. Hwnkhe aphuru hai khe kisa kisa tei chem chem wngnani chengkha ta. Hwnkhe sao oro je silai abo sao. Hwnkhe hai tei kheno leng leng bo ang field rok khe kwlaikha. Hwnkhe atwi twtwi no twrwk twrwk khe hamwi teisa kaham rok khai chao. Atwi rok khai tongkha. Hwnkhe tabuk je ang hikuma tei barimani hwnkhe 3 mas wngkha. Tabuk hwnkhe ang kisa phano bachai maya, kam rok khai maya. Atwi rok wng tongkha. Ani bwsa oi khoroknwi tongo. Borok pori twtwi no ani bwsajwk song songwi kwlangkha sakno. Bo class porini bwsajwk okra? 11 o taklai. Kusu khai? Kusu khai 7 o. Doctor naijakma bwswk balokha? Doctor naijakmani hwnkhe mas ni dangkha. Eko o tongmani ang pogwi thangkha. Hwnkhe aphuru doctor nono tam sa? Doctor hwnkhe sudu thwi simi se dagari hino. Thwi da khaino tiya sori tei kisa swrangnai ta. Bithi rinai hino. Bithi rinai. Thwi kwrwi hwnkhe bithi rimaya. Nwng deranai hinwi sao han bwsaino bo. Bai nini bihik dodi dodi thani, GB thani hino chwngno. GB thanani borokni rang manani chwng je din chao se. Ajora chwng kaham bai le kwrwng manthokya. Tini no thwi dai wngya. Ani borok rok bithi riya wng tongo ta. Nwng paithak jora o lukurokno nwng tamo kwcharnai? Lukurokno abono kwcharna muchungo. Ano kisa saijo khai bai to. Hamnani muchungo. Ano hai khe. Ano bangchinani muchungo ta. Ano nang kisa rok kisa saijo khai phano. Ang doctor o naijagwi teisa thwi rok dajagwi manani wngthok. Ni ang koyo ta. Nini bumung khai? Nirmata Debbarma. Hwnkhe nini bwsaini bumung? Romoni Debbarma. Hwnkhe nong o parani bumung le? Parani hwnkhe teiba hwnkhe Bamrai parani simi document rok rijak. Bamrai. Thik ase.